pagsusulit. Masyado na maiulit ang lahat ng pagsusulit. Aabutin ko ang lahat ng aking pangarap. Kaya sa ngayon, sisimula ko na sara. Mangarap ka! Oh. Abutin lahat na gusto. Kahit na mahirap. Mahirap? Kakayanin mo. Kakayanin mo. Marami bang hadlang. Hadlang? Tuloy na lang laban. Laban dito sa mundo. Ang susuko ang laging natatalo. Natatalo. Kung marami ang nakaharap, pagsubok at mga hindi matukoy na Ha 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 ha